الإلكترونية عبر الشبكة العنكبوتية. وتهدف هذه المبادرة حسب منظميها إلى تنمية حس الطالب المتعلق بمواكبة مختلف التطورات التكنولوجية. ميكروفون وليد حمش. على واش يهضر هو c'est une organisation internationale de concept polonais. Donc هذه l'organisation ال but تاعها c'est un but non lucratif, donc ما تخدمش هاد les événements بدراهم. Les participants اللي جاو كاع وحده فيهم ما خلصت ولا on est tous volontaires. هاد l'événement تندار في à peu près في 90 بلد في العالم كاع، بصح jamais en Algérie. Alors حنا contactينا هاد l'organisation باش il est temps باش نديرو هاد l'événement عندنا هنا في الجزائر. Des étudiants en médecine, des étudiants en chirurgie dentaire، لغة عربيه، ادب عربي، ادب فرنسي، تانيك اللي يديروا informatique، géologie، même biologie. Donc هادو البنات كاع ما عندهمش مكتسبات قبليه على l'informatique ولا la programmation. داير راهو من étudiant ل étudiant، ومع الاخر في la fin de la journée كل participante راح يوجد ال site web تاعها ونكونوا خرجنا بال fruit تاع l'événement تاعنا.